Okei, okay, mä vaattelen, että ne laivis nyt. Ühesõnaga, see pask, mis toimus, oli mingisugune attack. Mida ma varem ei ole kogenud. Aga... Ja ühesõnaga, enne ma sellest lahti ei saanud, sest ma panin alertid kinni. Et alertid ei huijaks ja need asja, aga... Kuna need olid juba järjekorras, siis see ei aidanud mitte fucking vittugi. Nii et ühesõnaga oli ikkagi putsis ja ma pidin... Tegema resa. Nüüd on need alertid kinni, ma ei tea, mis sellest asjast saab. Aga ei, tore ja vahvan teha keset striimi mingisugused kuridi asju, sellepärast, et mingi kuridi fucking sibulad otsustavad, et... Oh, üli kõva mõte! Oh, tere! Hoiame sinna! Let's go! Lihtsalt... Palju suubi tuli? Mitte ühtegi! Mitte midagi ei muutunud minu suubi seisuga. Mitte midagi. Sellepärast see oligi 100% rünnak. Mul näitab täpselt sama seisu, mitte midagi ei ole muutunud, mitte midagi ei ole juurde tulnud. Nothing. Et see oli lihtsalt täielik bullshit, mingi attack ja... Ja nii lihtne ongi. Sa oled vitt. On 20 kivi vaja. Mis just juhtus? Mingi rünnak oli. Juhtub arva, aga juhtub. Nii, mida vittu meil vaja ei ole? Mida vittu me ei kasuta? See nahui, trolli heedi, see nahui. Tiir trofi. Mingi relva jaoks pidi vaja minema. Kõik asju ühesõnaga läheb vaja siin maailmas, aga... Uus eemned kindlalt minema. Ma nüüd ei tea. Kõik läheb kogu aeg vaja. Aga tere tulemas tagasi kõikidele, kelle IQ on üle toatemperatuuri ja said aru, et ma kirjutsin chati ka, et ma kohe tulen tagasi.
nii 20, okei, okay, me saame oma selle juni ära ehitada, siis me peame minema mainima. Miks mängid, kui ei oska? Oh, thanks donation eest! Minun nimi on Alai Gummis. 18 naked cowboys in the showers at Ram Ranch. Big herd throbbing cocks wanting to be sucked. 18 naked cowboys wanted to be fucked. Cowboys in the showers at Ram Ranch on their knees wanting to suck cowboy cocks. Ram Ranch really rocks. Hot herd buff cowboys, their cocks throbbing hard. 18 more wild cowboys out in the yard. Big bulging cocks ever so hard. Orgy in the showers at Ram Ranch. Big herd throbbing cocks. Ram and cowboy butt. Like a breed of ram wanting to rut. Big herd throbbing cocks. Getting sucked real deep. Cowboys even getting fucked in their sleep. Ram Ranch, it rocks. Cowboys love big herd throbbing cocks. Eighteen naked cowboys in the showers at Ram Ranch. Big herd throbbing cocks wanting to be sucked. 18 naked cowboys wanted to be fucked. Cowboys. Peaaegu. Oh hei! Oh hei! Mis teete? Ma ei tohi mängida, kui ma ei oska. Nii et siis minu tänane stream on... see. Aga vaatame Ari Matit. Tavai, okei, okay, vaatame Ari Matit. Teeme seda, et vaatan Ari Matit nii kaua, kui ma naeran. Tunni stream tulemas.
Mina olen teie tänaõhtune soojendusesineja, minu nimi on Mikael, meeldiv tutvuda. Keegi oleks võibolla isegi, vaata, Vin Diesel, kui ta vähem trenni tegi mingil põhjusel. Ja noh, ma ei tea, võibolla kõige tagant on üks tüüp isegi nagu, Erik Orgu! Lühike info, show kestab ühes vaatuses, tund pool. Seal on juba pidu. Aga teeme hästi suurt kisa, lärmi, aplausi, oleme hästi soojata vastu. See on sitaks hea tund, mul on hea meel lavale kutsuda ja ette tuleb Ari-Maiti Mustonen. Mingi kuridi meeter 30 vend astus köögist välja lihtsalt just. Teeme Miika Meemale aplausi veel, palun. Yes! Yes! Super! Wow, sul on ülikond ja lips, noh. Wow. No ei lipsa, kui 19-aastased vennad kannavad ülikondi, vaata lihtsalt. Nagu sõlmis just mingi Marokko kinnisvara lepingu, vaata. Raune maha, sa said Mattas viie. Nagu... Tüüpiselt. Ema, täna too siis Maria kohukesi. Tere tulemus show. No. Äge, vau, wow, inimesed joovad ja värki teisi päev. Selle show, see tuur hüppa, mis me teeme, vaata, show postrile, ma ei tea, kui te nägite seda, vaata, me tegime Matti Nügeneni teemalise postri, vaata, suusa hüppeni. Sa saad aru, siis hakkate mind, postri tuli välja, mida hakkate mingi suusa hüppe, hüppajate gruppidesse lisama. Ma ei tea, et neid ongi, neid on kaheksana. Tüübid paned Facebooki, paned minu näo ja siis kirjutavad, lõpuks show meile. Ma olen mingi, ei. Nüüd mu hirm ongi, et üks hetk show on lihtsalt mingi 200 suusa hüppajat kohal. Täiega söön sitta, mõtlen, tule, miks materjal ei tööta. Nad on lihtsalt terve, aga millal ta siis põlvedest räägib? Ants, sul on tõsi, ma... Siin kõrval ma olen hea koomik. Ma ei näe seda! Me vaatame nii kaua, kui ma noeran. No Nügeni teemal vaatas, et noh, seal mingit suurt tagamõtet, et ei olnud ainult see, et noh, vaata, minu nimi on Ari-Matti Muston, see Matti osa tuligi Nügenenilt, sest et noh, paps oli mälus ja see oli idee, noh. Ei, mu ema rääkis ka, et mu ema ütles mulle, esialgne idee oli panna Jukku. Miks see vend näeb välja, nagu ta hakkab kohe nutma? Stand-upi teha nimega Jukku! Piletihühk oleks topelt, noh! Praegu ma tuulin Ari-Matti nimega, tuleb pool ajast on inimesed show'l mingi, no mis see soomlande teeb siis, noh? Tuleb Jukuga, noh, Jukku räägib nalju, tuleb pileteid lendaks, noh! Tõnis Liinemäks helistaks ise mulle. Kule, tule tee showd, sa oled juhu. See on komedi! Ma seisan vastu seina ja ma teen oma käega niimoodi, see on komedi! Ma tegelikult olin 8-aastane, kui ma hakkasin pihku peksma. Ma pole siia, ma olin suutnud lõpetada, ma ei suuda oma kätt takistada. Jukuna, tule. Ma olen Ari-Matti. Ei noh, esialdne Mustand oli üldse Ari-Matti Nügene Mustonen. No, tule. Ei mõist, noh. Kujuta ette ja isa lihtsalt lädra välus peaga sünnis, me laidetan Matti! Me laidetan Matti või ma menen pois lihtsalt! See ma mingi, okei! Ja siis oligi, pani nimeks Ari Matti, noh, keeras nime putsi. Ja tead, mis siis tegi vä? Läks ära. Klassik Soome prange on ju. Vana hea see Soome, noh, tuled lihtsalt Rovaniemest kohale. Kepid mingit Viru hotelli ettekandjat ja siis oled, mai-mai! Tagasi Rovaniemi lihtsalt, noh. Kõva, noh. Nüüd siis jättiski, sõdru, pere on niimoodi, et noh, õde on Laura, ema on Veera. Ma olen Ari-Matti! Piiri üle!
ületamine nägi välja nagu mingi fucked up crazy raadio sketš, no. Saad sa aru? Kõik piiriamend nagu alati olid, mis, mida vittu siin toimub? Ühesõnaga poolda showd on ta nimi, eks? Kõik on perses. Ei! Kui püksikas donation... Vaata, ma olin seal Fordi taga istme. Panen Nord Valheim tööli ja main pelama 4 head. Me ei saa tiker, me vaatame stand-up komedit. Oi bled, kui halb Arimati komedi on. Lihtsalt on. See on väga fucking sit. Miks sa seda üldse vaatad? Me vaatame seda nii kaua, kui ma naeran, siis me teeme 24 tunni striimi. Me teeme 24 tunni striimi, sellepärast, et ma vaatan seda nii kaua, kui ma naerma hakkan. Mängida ka. Sellest laulust on ka mingi miljard erinevat versiooni. Nice! Sellest kuulsite, et Daft Punk lõpetas ära peale 28 aastat. Daft Punki pole enam. Jau, Koit! Tervitan Lätist, nahkus seal teed. Aitäh, Tikker! 2.69 eest! Ema on seal, ei, ta teeb nalja, ta teeb... Suomi poika, virulaised on! Crazy, noh. Ei muidu hea, noh, aga... Showsid aga lihtsalt üle Eesti käia ringi ja lihtsalt vaata, kuidas inimesed, noh, väikestes kohtades tegelikult on ka üli, vaata ma, noh, mingi hetk vaata mõtlesin, et ei, Tartus ja Tallinnas on ikka intelligentsed ja, aga noh, ma ei teanud, et ma kartsin Rapla showd, vaata, mõtlesin täitsa putsis, noh, kolme silmaga vennad tulevad kohale, vaata, noh, sittagi aru ei saa, vaata, vaata ütled, valgusfoor tüübid on mingi, mis, linnavurle ajab hullu juttu, noh, mis tuleb. Aga tegelikult oli jumalad ilm, vaata, noh. Pluss nad on üli tänulikud ka, et sa tuled. Nad on mingi täna... Oksari, jah. Jumalad, et sa tulid, noh. Eelmine aasta tuli internet ja nüüd sina.
Ah. Ei äge, ei muidugi, noh, täna tulin ka show'le, vaata. Ei, mulle meeldib see, et okei, üks asi, mis hull tilti Eesti saab, on see, et lihtsalt rahval raha liigub, onju. Rahad liiguvad, aga no, mulle ei liigu siit, noh, iga päev tulevad uued majad, mingid mesad, noh, täna ka tulin show'le, parkla sees, vennad tulevad kolme tulega mesad, värkid, tagurdavad, hea on tulla, vaata, enda välja müüdud show'le, nii et kõik tulevad autoga, aga ise tuled bussiga. Muidugi see on fucking välja müüdud, seal on 15 fucking kohta, see fucking autist õpi nalja tegema! Jube hea, mingi, noh, ei päris mingi vend peaaegu tagurdas otsa mulle. Tegi aknala, tule eest! Tule eest! Ääre kivi peale, kõnk! Mul on showle kiire! Ma olen mingi, mul on ka! Sa hiline, kuna naine pani meiki, ma hiline, kuna bussijuht oli mälus, noh. Lux Expressiga, ei, siit saab mööda küll, tule, tegi kolme realiseks selle. Ma olin seal, ma istusin, just luksesin, ma istusin selles kohas, kus sa oled juhi kõrval, vaat see on üli. Vaat sa elad ka, siit lähed või? Ei, Ülo, ei, sa ei mahu. Aga Ülo on mingi 40 aastat juhtanud, tal on juhu, tere mahu küll lihtsalt. Vaata, kui sa oled seal, sa elad kaasa, vaad, kurek. Hakkad ise ka mingid hundaisid vittu saatma. Keegi sõidab temast mööda, vaatad Ülale otsa, lasedki nii teha, väh? Reaalselt see vend on terve show vast seina. 40 aastat bussijuht on Ford Focus. Praegu läks. Aga see ongi Eesti müstili ja kõigil rahad liiguvad. Ma ei saa aru, kus sa saad. Ei, mul on terve elu siuke tunne on, nagu ma oleks mingi ringist väljas pool. Nagu midagi, noh, midagi, noh, kas seda ühiskonnas räägitigi või? Kas seda ühiskonnatunnis räägitigi, et kuskil lähed Peipsi äärde, kaevad 3 meetrit ja seal tuleb kuld või? Mida vii, kus raha on? Sest et, noh, ma olen tavatööd teinud, ma olin 6 aastat baarmen, see on 2.88 tunnis. See on Snickers tunnis. Kus auto saad? Mis matad sa kasutad? See ongi see Pythagoras väed. 2.80, kuidas sa nii palju kõrvale sealt paned, noh? Ma võtan Mäkis suure heine, ma olen mingi, noh, talvejopet, siis ei võta, noh. Mul on... Ma tellin baaris gin tooniku, ma olen lihtsalt, noh, nüüd sööb pelmeene nädalaega lihtsalt, noh. Krei, ei Eestis, noh, rahval kuidagi moodi autod, iPhone'id värki, noh. Raha liigub. Ma ei saa aru, noh. Ma olen jumala tiltis, noh. Ma olin nädal aega ülemiste parklas koputasin autode akendale. Kus sa said? Te aken lahti, kus? Ma veel näitsin niimoodi, vaata. Sellest sa tead, et ma olen vaene, kui ma teen akend niimoodi lahti. Ei, kõva, ei, reaalselt, ma küsin inimene, kus said? Kus sa, ja keegi alati, vaata, rikast inimesed on üli ähmased vastused alati. Küsid, no, kust raha said? Siit seal tilgub. Saad seal, mulle ei tilgu munnigi enam. Väga kuiv on. Ütle, kus sa said. Ära häma! No, paned tükike siia, võtad see... Ah! Kus sa said? No, mu sõber ütles ka, nägi ükskord, kuidas ma ühel show'l seda nagu pitti tegin, siis ütles pere show'l, et ütles, oi, noh, enamus autod on niikuinii üldse liisingus. Ma mingi, no, ma saan aru, ma läksin ka panka proovisin liisida midagi. Ootsin ilusti järjekorras, jõudsin telleri, nii ta vaatas mu pangakontot, ütles, no äkki liisime tossud. Ei, kõikil muidugi rahad liiguvad, noh. Ja noh, mul, nüüd ongi, noh, selle tuuriga nüüd viimaks on ja saalid hakkad välja müüma, noh, muidugi maksud perse mulle on ja. Aga noh, okei, saali, nüüd ma, saad aru, ma saan nüüd poes käia, noh.
ja võtta mida ma tahan, uskumatu, näe. Ma saan poes käia, võtta, noh, viimane kord, kui seda said teha, said laps, vaata, noh, lapsena poes käik väga teine, mamma maksab. Võtsid Kinder Delisse, Kinder Pingui. Kassa juures oled, no bueno, võtame ka. Sa ei vaadanud, kumb on odavam, vaata. Sa ei vaadanud, noh, ma ei teanki, vaata, kuni ma päriselt tööle hakkasin ja enda raha teenima, siis ma sain teada, vaata, et hinnasildi all on, vaata, 100 grammi hind ka veel, vaata. Nüüd oled seal peas arvutad, vaata. No, saad aru, nüüd ma saan poes käia, ma ostsin üks päev pähkleid, noh. Pistaatsia pähkleid, saad sa aru? Kõndsin Grossi poes niimoodi ringile. Pistaatsia pähkleid käes, siis viskasin kassa leti peale, no teised mutid tõmbasid koomale. Kassapidaja vaatus ka, härra. Tõmbas läbi mingi foor, hakkas käima, vahetuse vanem pidi oma kaardiga tulema. Krossi poe turva eskortis mind trammi peale, saad sa aru? Härra Pistaatse tuleb läbi, laske läbi. Laske läbi, härra Pistaatse tuleb. Ma ei suuda sõnadesse panna, kui fucking autistlik see on. Nagu reaalselt, miks ma Eesti stand up? Sander Õigusel on ka nii umbes 4 head nalja. 3 neist on varastatud. Nagu reaalselt. Sa vaatad Eesti stand-up koomikuid ja sa lihtsalt mõtled, miks? Nahvi, miks? Terve see, nagu, okei, okay, ma panen Ari Matti komedi praegu 3 sekundisse. Niinemets teeb kasti. Kuuled vä? Oma suu kinni, tait, me ei reagi praegu, nagu, see ei ole hea, sa ei öelda ka hästi. Miikal ja Ari podcasti mitte kuulata. Tussi sööjad vä? Nagu reaalselt täielik dumb fucking cunt shit. See tussi sööjate saade nii fucking down. Reaalselt 80% materjalidest seal tussi sööjatest on varastatud naljad. Eesti stand-up komedi ongi varastatud naljad. Ma panen praegu 3 sekundis Ari Matti selle stand-up komedi. See on Ari Matti stand-up komedi. Nagu... Ma saan šokolaadi osta lõpuks. Šokolaadi! Ma ostsin Karl Fatseri šokolaadi üks päev. Ossin, mitte ei kingitud. Ise ossin endale Karl Fatseri šokolaadi. Sõru, kollane, pähkid olid sees ka veel. Ja noh, ma armastan šokolaadi, vaata, ma olen täiesti suhkrusõltuvas, terve elu on, armastan šokolaadi, onju. Ja noh, ma söön retsil ka, vaata mõned inimesed, otsa mõni kohand inimesed, vaata, kes teeb, vaata, Karl Fatseri šokolaad teeb selle väikesteks tükkideks, siis võtab ühe tüki ja ütleb, noh, nüüd paneme hiljemaks, mis vittu sajad? Iimike ja grimassid töötavad, ei tööta! Mis hiljemaks juhul, kui Vene armee tuleb, anna see mulle, ma söön nii palju, kui on. Vaata vahest, lähed sünnipäevale ka ja siis keegi teeb selle karfatsri, teeb väikestes kuubikuteks valmis, mine perse. Ja ma pean seal terve aeg nagu tihane olema. Ainja. See tavaliselt, kui ma saan ise murda, ma panen plaks, tuks, 2 rida, üks tuleb veel diagonaalselt kaasa, ainja. Plaks. Ma armastan šokolaadina, ma söön nii palju, kui on. Kui ma olin tatikas, mäletan, mul vanema tõi kilo türfleid, ütles piisab pikemaks ajaks. Saad aru, söön oma tuas, mängin Grand Turismat, söön, paha olla. See vend reaalselt fucking tõmblebki. Mine tee ise siis, ma teen. Streamis, siin. Siin. See ongi minu koht, kus ma teen oma nalju. Minu point lihtsalt selles on see, et ma vaatan väga palju väljama stand-up koomikuid, kus on nagu actual niimoodi, et ma naeran. Me oleme vaatanud seda 13,5 minutit. Mul oli isegi kordagi tunnud iitsatust peale. See on lihtsalt nii fucking sick.
Jimmy Carrid ja kurdi vaata väljamaale. Vaata lihtsalt väljamaa koomikuid. Naljakas. Väljamaa keel töötab paremini. Eesti keel on esiteks juba nii retarded, et siin keeles on nalju raske teha. Sitaks fucking raske. Aga see vend on terve oma show. Lihtsalt vastu seina ja tõmbleb oma kätega ringi. Ja see on komedi. Siis vaata, sa ei tea, kofeiinist ka süda peksab lihtsalt, oled see on sööd. Ja siis mul oli niimoodi, ma läksin vetsu, oksendasin pruuni lihtsalt. Oksendasin vetsu potti täis, tead mis me siis tegime? Läksin oma tuppa, sõin edasi, noh, saad ära. Sõin terve kilo ära lihtsalt, noh. Ja ma saan šokolaadi osta, noh, ma ei pea enam võtma, ma saan head šok, ma siin tupla king size osin, siis pealt tuga. Mõtlesin, minge. Kujuta ette, et sa saad niimoodi rääkida, et sa ei pea oma kätega vehkima. Lihtsalt korra, pange silmad kinni ja kujutage ette, et sa saad niimoodi rääkida, et sa ei pea oma kätega niimoodi tegema. See üks vend maksus, korra. Ma ei pea enam kuradi parim enne möödas piima ostma, saad aru, noh. Saan sellest korvist mööda minna, noh. Ma ei vaata ka seda korvi enam, noh. Siks vend vaata parim enne korvi juures, mitte enam! Seda, ainu, oma eelnevad töökohad, terve oma elu ma pidin ostma seda kõige odavamat šokolaadi, vaata, krossi poes. Tead, mis on kuskil all, vaata. Tead, vaata, isegi teenindaja paneb seda, et Ärge saage valesti aru, ma ei öelnudki, et teile ei või meeldida. Ma räägin enda vaatenurgast, sellepärast, et see minu stream ja see on see, millest mina räägin. Te ei pea minuga nõustuma. Te ei pea never minuga nõustuma. Ei, ne. Et siuksed laused nagu, sul on elus ikka midagi valesti, et teed streami lahti, hakkad Eesti top 1 komikud krässima. Ei, top 1 on palju teaks Sander Õigus, top 1 on palju teaks kuridi fucking Arles Nüganen, noh. See on nii suhteline mõiste. See, mis sulle meeldib, osadele meeldib Eesti streami maastiku peal GTRP. See on nii pohvi, eks? Lakkugi vittu, ei ne? Täiskasnud inimesed saavad nüüd sellest aru, et ma ei trässi teie fucking arvamusi. Ma räägin enda arvamusest teile. Ei ne, nii lihtne ongi. Te olete tulnud mind siia vaatama. Te ei pea seda võtma rünnakuna. Ma ei nikkunud teie naist. Ma ei tapnud teie ema ära. Ma ei pannud su isale kuridi kaktust fucking perse. Ma lihtsalt räägin sellest, mida mina arvan. Ja see on praegu minu segment minu saates. Sobib. Loogiline. Poneme siia alla tulegi. See oli vaata mingi 69 senti šokolaad. No 1% piima šokolaad on ju. Ülejäänd plastiliin või midagi. Mingi nimi oli ka alati vaata mingi Swiss Alps. Ja jube Swiss Alps küll igakord sööd ära. Pirse plahvatar lihtsalt. Oled potil tulega millised albid tõestena. Kõht on lahti. Iga kord oli kõht lahti. See oli nimi alati Swiss Alps või Excellence. Türa, mida sa pane lihtsalt peale? Sa oled rott ja muud variante ei ole. Me ostame ikka. No. No, ma tegin. No. Proovisin enne stand-up, proovisin igast töökohti ka. No, sitta ka aru ei saa. Käisin baaris tööl. Teisi mäleta, et Essa nädal. Tööpäeva lõpus vaata, et loe kassa ära. Ma arvasin, et sina võtad raha. Ma pidin ise, ma andsin juue lihtsalt. No. Ma andsin terve päev juue, ütlesin head päeva. Kõik olid jube heas tujus. No. Klendid olid väga annelikud. Palju kassa põhi on. Mida sa ajad? See on taskus juba. Tegin iluti. No, ma tegin siukest tööd ka, ma olin turvamees. On, kõik sitem turva ever. No. Ma olin ka pasen turva ever lihtsalt. No. Ma olin vahepeal no, ööklubi turva ka. Ja kui ma nägin, vaata, et mingi dressides, meil oli ükskord, ma olin hollikas, ma olin kaks nädalat töötsin, mingi dress, jalkamäng oli, dressides poolakat olid sisse. Vaat, selle venna pupill, see vend ei ole ju selge, sellepärast selle vast sein ongi, muidu tõmbleks selle lava peal ringi. Ma läksin kohe Inva Vetsu, oli tund aega seal. Ma olin tund aega Inva Vetsus, kuulasin Joe Roganit, lihtsalt istusin seal. Ah, sealt sama nalju varastadki või? Ma võtsin ära kuule, mingi appidal on nuga, ma olen kogu. Pärast tulen välja, vereplekid on igal pool. Ari, kus sa olid? Ma mingi ühega maadlesin taga. Nägin iluti sellist asja, kuidas üks, saad aru, Maxima turvamees
viskas ühte tüüpi välja ja ma mõtlen viskas nagu wow, nagu saad aru, ta hoidis niimoodi, ta hoidis ühe käega kraest ja ühe käega hoidis vööst kinni ja lennutas seda tüüpina, tüüpil oli mingi porgandi pirukas käes või. Nagu noh, PA kunagi A-rühmas vaata. Ja saad aru, viskab seda tüüpi välja ja karjub välja minu Maximast. Ma mingi, Jesus Christ, kui lojaalne sa Maximale oled, nagu. Sa saad mingi 3 euri tunni seda. Vaata, ma seletan hoppas ära sulle selle loogika, mis on seal koha peal olla. Miks need inimesed seal saalis naeravad? On üks autist sul ruumis ja see on see, et naermine on nakkab. Naermine on fucking nakkab. Enne. Kui seal on üks, kaks inimest, kes naeravad, siis teised inimesed võtavad seda selle järgi, et aah, ma peaks ka nüüd naerma. Naermine on nakkab. Pane see vend nüüd samamoodi nagu mina. Pane lihtsalt kaamera ette, mitte ühtegi inimest saalis ei ole. Enne. Pane lihtsalt fucking kaamera ette. Niimoodi, et mitte kedagi ei ole, mitte keegi naera, mitte iski vaata, põhimõtteliselt ei aita teda kaasa. Ja ta on nii palju sitaks ebapopulaarsem. Point ongi selles, live need kuredi show'd, need stand-up komikud, siis kui see saal kuredi naerab, teine. Üks inimene naerab, naeravad tõsid kaasa. See ongi see, et naermine nakkab, vaata. Vähe ei koti vä, kui inimestel on fun, las siis olla. Ma siis ütlen ühe korra veel, see on praegu minu arvamus, eks? Te olete tulnud minu striimi vaatama, te olete minu show'l, enne. Ja ma avaldan enda arvamust Eesti stand-up koomikutest ja... Ma olen suu kinni. See, et teile meeldib. Õhkuga minna. Vaata mõnda vähem tuntumat Eesti koomikud, palju vähem on naermist isegi suure publikuga. Järelikult on siit koomik, jah. Kui tõsiselt sama tööd võtad, vaata. Ärge võtke nii fucking hinge. Ärge võtke nii fucking hinge. Lihtsalt, laske minna. Kui ma räägin jätkuvalt. Ma ei niku teie naisi. Ma ei peksa teie perekonda haamriga surnuks praegu. Ärge võtke hinge. See on minu arvamus. Enne. Eesti koomikud on pask minu jaoks. Eesti muss on pask minu jaoks. See on kõik nii fucking saast minu jaoks. See on kõikil nii lihtne järgi teha. Ma olen Eesti räpiga juba teinud seda. Seda on nii lihtne fucking copy pasteida, sellepärast, et see kõik on copy paste. Eesti koomikud varastavad nalju, Eesti muusikud varastuvad fucking lauseid. Nii, ma näitan teile praegu. Avastasin siukse muusiku eile, nagu Sam. Sam. Siukse muusik. Avastasin sellise muusiku. Nii. Selle venna videograafia on nüüd kümpi üks ühele maha varastatud Filthy Franki selle Joji karakteri pealt. Ja ma ei teadnud ka, ma eile avasin. Muss on siit, see kuridi fotograafia, ühesõnaga see kaameratöö on nüüd täpselt üks fucking ühele. Joji sellega. This fucking üks ühele, see vana kuridi videograafia teema vaata. Üks fucking ühele, täpselt sama asi, täpselt sama fucking asi. Eestlased kõik lihtsalt rotivad ja kuna teised eestlased on taunid ja ei saa sellest aru, lihtsalt nad ei loe kaugemale kui neti.ee vaata. Ongi putsis. Et paljud teevad nii. See ei ole vabandus! See ongi sit, see on saast, see on varastamine. Oh, Brigitta ütles, paljud teevad nii. Oota, oota. Brigitta ütles just paljud teevad nii. Oota, ma demonstreerin. Vaadaks seda. Nii. Brigitta just kirjutas, paljud teevad nii. Ma nüüd panen eemaldase kommentaar ja nüüd ma ütlen, paljud teevad nii. See on minu lause. See on minu lause, paljud teevad nii. Paljud teevad nii. Keegi ei ole ju siia ma nii öelnud seda, paljud teevad nii. Paljud teevad nii. Kuidas see teeb selle asja okeiks? See, et paljud teevad nii. Kuidas see teeb selle asja okeiks? See ei tee seda asja okeiks. TikTokid
enamus on 4chanist varastatud naljad. See TikTok üldse fucking eksisteerib on sellest, et 4chanis keegi pani selle idee sinna ülesse. Et siuke lehekülg võiks olla. Ja nüüd me teame, et see on fucking viga. Enne. Et see ei õigusta seda. Varastamine ei ole ju fucking okei ideedega. Me näeme seda Eesti striimimaastikul, kuidas kõik teevad üht sama asja. Me näeme seda igal pool, Eesti muusikas, me näeme seda Eesti stand-up komedis, kõik lihtsalt rotivad teine teise pealt. See ei ole hea. Miks ta ei ole hea? Ta ei ole hea sellepärast, et inimesed ei mõtle ise. Asi ei arene edasi, kui kõik varastavad ainult ideid teiste pealt. Kõik varastavad ainult ideid teiste pealt, siis me ei arene edasi. Kujuta ette, kui me normaliseerime selle ära. Leiud uus värv välja. See ei ole sama asi. See ei ole fucking sama asi. Arvutid on teinud uute värvide leiutamist, neid värvinumbreid ja koode on nii fucking palju juba. Me panime arvutid seda tegema. Aga lihtsalt juba see, et kui sa võtad kätte ja sa lasedki kõikidel varastada ja see ongi normaliseeritud, et varastamine on täiesti okei, vaata. Siis kõik teevadki ühte sama asja ja keegi ei ürita kaugemale mõelda selle. Konkurents on hea. Konkurents paneb asjad arenema. Konkurents paneb rattad käima. Konkurents paneb rattad käima. Konkurents on hea. Konkurents liigutab meid edasi. See on mu point sellega. Sa ei saa ju seda nimetada varastamiseks, kui see teatud inimene pole seda ära keelanud või mähi millegi. Ei, see on terminoloogia. See on täiesti pohvi. See on täiesti pajapatt. See on lihtsalt see, et kuidas sa seda kutsud. Maha kopimine, varastamine, kuidas iganes sa seda kutsud, see on sama asi. Sa võtad oma ideid kellegilt teiselt vaata. Eks? Parodiseerimine, kui sa teed nalja selle asjaga, ma leian, et on okei sellepärast, et see ongi nali. Ja nalja põhimõte on see, et sa ei tee endale sellest kuridi fucking karjääri, et sa teed lihtsalt nagu reaalselt nalja sellest. Parodiseerimine on üks asi, maha varastamine on teine asi. Minu jaoks see on kohutav. Ja te olete siia tunnud. Te olete siia kogunenud, ma räägin enda arvamusest. Eesti võib putsi käia täiesti fucking sügavalt. Mingi vabariigi aastapäevad ja asjad. Keda kotib? Mis mu elus muutub selle pärast? Mida ma kummardan? Nahvi. Kui sa jood, läheb janu vähemaks. Viis saassi video on ka selle koha pealt trip. Muidugi, sa ei saa lõpmatuseni teha neid meloodiaid asju, vaata. Aga kui sul on nagu selles mõttes juba muusikavideo suht üks ühele maha varastatud, siis see on nagu... See on gei. Kibestunud inimene, lol. Sina lihtsalt elad kaardina taga. Sa ei taha näha seda, et maailm lihtsalt on täpselt selline, nagu ta fucking on. Sina tahad tunda rõõmu sellest ja ma ei süüdistagi sind selles, et tunne rõõmu nendest asjadest, millest sa tunned. Mida targem sa oled, seda vähem õnnelikum sa oled nende asjadega. Nii lihtsalt see elu käib kajuks. Kui sa näed läbi nendest paskadest, sest põhimõtteliselt eestlased lihtsalt jõuavad 3 aastat hiljem kõigile järgi. Eestlane on selline inimene, et ta näeb kuskil netis mingisugust asja, siis ta mõtleb välja, mis moodi selle, nagu ta kõigepealt ootab, et saisi maha rahuneks, et väljamaa see populaarne video muutuks vähem populaarseks ja siis ta teeb enda versiooni sellest. Nii lihtne on. Tuleb nautida seda, mis on, mitte nutta, mida ei ole, oska nautida. See ongi see kaardin, millest ma räägin. See on see fucking kaardin. Sa võid nautida, keegi keel on nautida. Saate jätkuvalt valesti aru mu põhimõttest. Kui sulle meeldib see kaardin, mille tahas ennast peidad, sa ei taha sellest aru saada, et jõu, see on sealt maha kopitud, see on sealt maha kopitud ja see on sealt maha kopitud. Ära taha, keegi käsigi. Ma ei pane teile mitte mingisugust kuradi põhimõttet pähe, et te nüüd peate vihkama hakkama Eesti koomikuid. Te peate vihkama hakkama Eesti muusikuid, te peate vihkama hakkama, ma ei tea, mis asju. Aine. See ongi nagu see, et ärge saage sellest kohast valest ära. Kedagi kotti.
lihtsalt te olete tulnud minu striimi vaatama, see on minu arvamus sellest ja nii lihtne ongi. Võiks saada aru, et sa seletad seda hetkel 12-aastastele siin chatis. Ei, siin on vanemaid ka. Siin on paar vanemad ka. Meil on näiteks, meil tõstab keskmist vanust siuke 600 peale. Et ma seletan seda oma vaatajatele, ma austan oma vaatajaid. Lihtsalt mu vaatajad on kohati fucking sügava vaimse puudega. Mu vaatajad on sügava vaimse puudega. Kohati. Lihtsalt juba selle põhimõttega, et te ei saa sellest aru, et see on reaalselt mu arvamus, eks? See on minu arvamus. Te ei muuda mu arvamust, sellepärast, et Ari Matti on pede. Ari Matti on sügava vaimse puudega inimene, kes lihtsalt reaalselt tõmbleb lava peal ringi ja see on kõik, mis ta teeb. See ei ole komedi, see ei ole edgy, see ei ole minu jaoks mitte fucking midagi. Tussisööjad on kõige mõtetnud podcast, mida ma kuulanud olen, kus ma olen kuulnud 30 erinevat nalja Joe Rogan podcastist ja selles videos siin tunnistab ka, et ta kuuleb Joe Rogan podcasti, nii et ilmselgelt kus ta selle maha varastab. Kui sa kuuled mõlemat, siis sa leiad neid sarnasusi seal. Inimesed saavad inspiratsiooni kuskil, eks? Nii lihtne on. Ja kõigil on omad puuded ja kui see puue toidab, siis miks mitte? Sellepärast, et see ei arenda edasi. Sellepärast mitte, et see ei arenda edasi. Meil on vaja arengut, meil on vaja konkurentsi, meil on vaja mõelda kaugemale kui lihtsalt see, et jõu, see vend mängib GTA RP-d, mängime kõik GTA RP-d, sellepärast, et tal on 1000 vaatajat, järelikult mina saan ka. See on praegu pop teema, järelikult mina saan ka. Seal ei ole konkurentsi, seal on null fucking konkurentsi ja kõik teised, kes üritavad midagi muud teha, midagi, mis võibolla on reaalselt parem, enne, midagi, mis võibolla reaalselt viib järgmise suure sammuni, nad ei saa seda teha sellepärast, et praegu on trend see ja siis selle trendi järgi tuleb elada. See on maailm, kus me elame trendide järgi, see on maailm, kus me elame mingisuguse fucking autismi järgi, see varastamise pealt, kõige selle pealt, enne, ja lõppkokkuvõtte ongi see, et keegi üritagi kellegist paremini teha, kõik vaatavad lihtsalt selle järgi, et üks vend tegi, tal läheb hästi, võtame selle järgi ja läheme kõik sellega kaasa. See ei arenda edasi. See ei arenda edasi. Ja te võite negatiivseks kutsuda, te võite ükskõik mida mulle öelda selle koha pealt. Aga pange oma aju tööle. Pange oma fucking aju tööle. Korra. Eine. Kui mitte keegi ei ürita võidelda selle teise vennaga ja üritada temast paremini teha, vaid üritab temalt maha varastada, eks? Kui me kõik võtaks nii pidi, et oh, sellel vennal läheb sitaks hästi selle GTRP-ga äkki, ma leian ka midagi uut. Äkki ma leian ka mingisuguse uue asja, mida teha. Äkki ma prooviks kuhugi pidi teistmoodi liikuda. Äkki ma prooviks midagi muud teha. Sest see võib viia järgmise levelini, see võib arendada meid edasi. Teadlastel, kuridi näitlejatel, kõikidel asjadel proovime võtta kätte ja leida järgmise sammu, mitte võtta täpselt sama asja, mida see vend teeb ja siis teha seda sama asja. See on nagu see ko. Et sa võid võtta idee kuskilt, tee see paremaks lihtsalt. Et see Sander Õigus tegelikult ju väga ei kopi. Hävitus lennuki nali, ta rääkis sellest, kuidas ta käis McDonaldsis mingi antsus peaga ja siis on see, et mingi hävitus lennuki. Tõra, ma ei mäleta täpselt, mis see nali oli, aga see nali oli tehtud selle kureti... Tõra, ma otsin nime ülesse. Jim Jeffries, jah. Sellelt oli maha rotitud, see nali. Ja suht üks ühele. Ma kuulen välja oma stand-up komikuid sitaks ja siis sa võtad kätte. Ühesõnaga, ärge võtke seda niipidi, et see on kibestumus. See on lihtsalt kahju tunne sellest, et inimesed võiks normaliseerida selle, et kõik võiks üritada üksteisest üle olla, mitte samastuda. Eine. Sest need stand-up koomikud asjad, nad võtavad, miks nad võtavad teistelt stand-up koomikutelt? Sellepärast, et nad näevad, et see vend tegi midagi, inimestele meeldib. Koolis sa käid ju täpselt samamoodi. Sa ei lähe roosades neonpükstes kooli, kui kõik su klassivennad käivad sinistes teksades, sellepärast, et siin hakatakse nokkima ja kiusama, sa erined teistest. Eine. See, et ühel vennal joppas neonroosade pükstega, ei tähenda seda, et sul joppab. Ja siis sa pigem oled nagu see, et sa oled nende selle massi järgi vaata. Areng on sitaks oluline siin maailmas.
areng on sitaks fucking oluline. Ja... Seda suht karm kuulata praegu, see vend on nii broken inside. Sa kutsud seda broken inside'iks, ma kutsun seda pigem selleks, et... Mis 100 aasta pärast saab? Mis minu lastelastest saab? Mis nendest inimestest saab, kui praegu ongi täielikult normaliseeritud see, et kõik ainult varastavadki üksteise pealt maha, teevad ühte sama asja, üksi sama sisu loomine on viimast kurdi fucking 2.5 aastat Eesti striimimaastiku pealand. GTRP. See on kõik. See on kõik, mis inimestel pakkud on. Eest reaalselt, IRL striimid, GTRP, see on kõik. Nii. Mis edasi? Ei ne. See on nagu väga väike nii-öelda samm sellest. See on nagu väga, väga pisikene samm sellest, see striimimaastik. Kui teadlased nii teeks, kui kõik nii teeks, kui kõik lähtuks sellest ühes samast asjast, et varastatakse ainult teine teise pealt, et keegi ürita ise mõelda oma peaga, mis sellest saab? Et kui sina kutsud seda selleks, et ma olen kibestunud inimene, kutsu. Mul on täiesti paja patt sellest, mul on nii pohvi. Minu arvamus lõppkokkuvõttes. Et see minu arvamus... Te olete tunnud minu striimi vaatama siia, ma avaldan enda arvamust ja lihtsalt vait. Aga ma mõtlen lihtsalt teha selle peale, mis saab siis, kui reaalselt see normaliseeritakse nii räigelt ära, et ainult ongi varastamine on okei, võetakse ainult vanu ideid ja hakatakse nendega kuredi muudad ühe asja sealt ära ja siis on kõik cool vaata. Et tehakse vanu asju uuesti või tehakse uusi asju 10 000 erinevat korda, maailm ei liigu edasi. Et kui ei ole siuksed meil nagu Elon Muskid asjad, kes üritavad nagu asja arendada, kes üritavad edasi liigutada seda, et Marsile minna või kus iganes. Kui kõik mõtlevad juba selle peale, et meil on nüüd planeet maa olemas, kuu peal on käidud ja hakkame kõik kuu peal käima nüüd. Mis see kuu aitab? Et teiste planeetide koloniseerimised asjad kõik unustatakse ära lihtsalt selle pärast, et keegi on juba teinud ühe asja ära, teeme seda sama asja vaad. Vaba jaga, no minu arvates on tema arvates Eestis kõik nii negatiivne, see peab siia jääma. Ei, Eestis ei ole negatiivne, Eestis ei ole tornadoosid, Eestis ei ole vulkaan, Eestis ei ole tsunamisid, Eestis ei ole mingid üleujutusi asju. Eestis on selle koha pealt siitakse, krunt on vägev. Lihtsalt sina oled autist, järgmine on autist, järgmine on autist, järgmine on autist. Kõik ei ole muidugi, aga meedia tegelased ei oska mõelda oma peaga. See on nagu see koht. Luik, ma ise arvan, et see, et sa tohter disrespekti mängid, ei tähenda seda, et sa ei suuda ise mõelda ja varastad. Nagu, ei. Ma just rääksin parodiseerimisest, sellega sa ei pane mitte mingisugust point ette. Sellega sa ei pane mitte mingisugust point ette, sellepärast, et parodiseerimisest ma rääksin. Aga kui sa seda välja ei ütle kuskil, et sa nagu parodiseerid, vaata. Sellepärast, kui ma teen täpselt üks ühele ja ma ütlengi, et jõu, ma olen rääkinud sellest, kui palju kordi, et Dr. Disrespect on olnud minu inspiratsiooniks, mille pealt ma olen rottid, mida ma parodiseerin, mille pealt ma olen varastanud ja nii edasi. Tunnista seda kohta vähemalt, mitte see, et sa teed oma kuridi sämmina mingisugust muusikavideot ja siis sa võtad Joji pealt selle täpselt üks ühele maa. Ilma tunnistamata seda, mis sa teed. Et... Mis sa arvad sellest vanasõnast good artist copy, great artist steal? Ma arvan sellest täpselt nii palju, et mis saab tulevikus. Minu mõte ongi see, et mis saab tulevikus. Ma tahaks nii sitaks näha, mis saab varsti. Sõpärast, et jah, tõesti, meil saab varsti see meloodia värk otsa. Meil saavad nimed otsa, meil varsti hakatakse kuridi numbreid nimedesse toppima. Lihtsalt selle jaoks, või siis meil on 20 erinevat nime, et inimestest eraldi aru saada, sest planeedil ja populatsioon kogu aeg tõuseb. Et mis edasi saab? Aga jah, ma võin siin koha peal olla see vend, kes tõstab oma käed üles ja ma olen sellest grupist väljas. Kui te tahate nautida, nautige. Keegi keela nautida teil. Nautige seda, mis teile fucking meeldib. Nagu... Lõhkuge fucking minna. Lõhkuge fucking minna. Lõbutsege. Kedagi kotti. Lihtsalt. Minu nägemus on üks. Teie nägemus on teine.
kui te tahate tunda ennast selle pärast pahasti, et mul on üks arvamus mingisugusest asjast, siis tundke. Tundke ennast sitasti selle pärast, mis ma arvan, aga kes ma lõpuks olen? Kes ma lõpuks olen? Ma olen mingisugune täiesti lambikaak, kes üritab lihtsalt inimeste meelt lautada. Täiesti lambidel teemadel, täiesti lambide asjadega. Joob oma kokteile siin, chillib lihtsalt. Ajab oma enda teksti suust välja. Miks sa pead selle pärast ennast paasti tundma? See on minu arvamus. See on nagu, see on minu arvamus. See on minu töö nendest asjadest rääkida. Minu striimimine, meelelahutus, kõik see argumentide tekitamine, see ongi see, millega ma tegelen. Et ärge palun tundke ennast sitasti. Et me siin sõimasime pededeks juba päris paljusid, aga palun ärge tundke ennast sellest sitasti. Ärge võtke isiklikult. Te olete ise sitaks palju õnnelikumad, kui... Te ei võta isiklikult sellest asju. Mul on Ari Matti üle hea meel, mul on Eesti koomikute üle hea meel, mul on lihtsalt ainukene kahju sellest, mis ma räägin, ongi see, et kui ma kuulen varastatud materjali, mida on sitaks ja need kõrredi suhtumised, värgid, särgid, et muusikute ja asjade poolt, kuhu me edasi areneme? See on minu mure, mis tulevikus saab, millal see muutub, et nagu kui 80-ndad, 60-ndad, 60 kuni 90 aastad oli see, kõik proovisid uusi asju. Siis praegu on ainult see, et kõik võtavad selle järgi, mis on juba tehtud, vaata. Et kui see asi niimoodi jätkub, me ei arene ju. Me ei arene edasi. See on nagu minu mure koht selle asjaga. Me võiks ikkagi üritada kõik oma asja ajada. Aga sotsiaalmeedia ajastu tekitab pigem seda kohta, et... Kõik näevad seda, et kuskil Instagramis kellegil on 20 000 jälgi, et nad tahavad sama asja saada, siis nad hakkavad täpselt sama asja tegema sellepärast, et mul võiks ka olla. YouTube'i muusika video on 200 000 vaatamist, mul võiks ka olla. Kõigil on see mentaliteet, mul võiks ka olla. See ei vii meid kuskil edasi. Aga jah, ärge tundke ennast sitasti sellepärast. Sa üritad sama asja paremini teha, kas see pole areng. Jah, aga kuhu see viib? 2017 kuni 2018 aasta lõpp Eesti striimi maastik käis niimoodi. Kõik proovisid eri asju, kõik tegid erinevaid asju. Ma lihtsalt toon näite selle koha pealt, mida mina kõige paremini tean. Kus ma olen kõige rohkem sees olnud, millega ma olen kõige rohkem tegelenud. Ärge saage sellest aru, et ma võrdlen nüüd maailma tasemel muusikuid Eesti striimi maastikuga. Ärge võtke seda niipidi. See on lihtsalt see, millega ma olen tegelenud, eks? See on see, millega ma olen tegelenud. See on see, mida ma oskan näiteks tuua. Kas me nüüd sellest saame aru, kas me saame siit edasi liikuda? Väga hea, cool. Järelikult te kõik ei ole autistid. Ühesõnaga, kui meil oli 2017 aasta lõpp kuni 2018 aasta lõpp, oli areng. Kõik proovisid erinevaid asju. Järsku tuli GTA RP ja nüüd me läheme Twitchi. Tänasel päeval me läheme Twitchi. Võtan siit Twitchi lahti. Oh, isto protsent GTA 5. 800 vaatajat. RP. Mul on väljamaalisega sitaks, sõbrist, et ma ei follow või kedagi. Aga Katten, 130 vaatajat. GTA RP. Einar Kuus, kus juures teeb just chattingut. Mingisugust IRL-i värki, suht päev läbi juba. Ma olen sitaks fucking uhke Einar Kuuse üle. Ta teeb midagi teissugust. Üli fucking kõva. Üli kõva. Aga mul ei ole siin väga palju variante. Signe tegi ennem seda. Ja ta teeb seda sama asja. Neil on päev läbi olnud see. Estonian Twitch Council. Minu jaoks täielik autism. Mille jaoks te moodustate mingisuguseid kuradi kaunsileid? Kas te olete kõikide striimeritega läbi rääkinud selle, et teie moodustate nüüd mingisuguse Twitch kaunsili või mis teema? Mis teema? Mis fucking teema sellega on? Kes otsustab selle? Kes see selle valitsuse seal moodustab? Mida see tähendab? Ja siis on siuksed vennad, kes üritavad midagi muud teha. 14 vaatajat. Null. Lihtsalt kedagi kotti.
Okei, see on mingi väljama oma. See on mingi leedukas. Okei, sellest meil on nii kuni pohvi. Kaju, et mul ei ole Twitchi kontot, et ma saaks followida, et ma saaks seda pointi natuke paremini tõestada. Täna pool päeva, mis ma olen Twitchis ringi vaadanud, see ongi see, et ainult kaks asja. Kas on IRL või siis on GTA RP. Need on kaks asja, mis müüvad. Kõik. Arvamus üle ei vaieldagi, erinevus on imeline, teeb maailma värvilisemaks. Anna ka, aitäh. Et saad aru vähemalt. Inimesi huvitab RP. Selgitan ühe korra veel. Minu süü, ma ei suuda võimalikult hästi selgitada. Ma selgitan siis ühe korra veel. Ma selgitan, kuidas see kõik sakslastega seotud on. Mind ei häiri, mis teile meeldib individuaalselt. Ma räägin kollektiivselt. Teine. Minu jaoks on areng sitaks oluline. Ja inimesed, kes arenevad ainult selle järgi, mida teine inimene teeb, on väga coolid tegelased. Sellepärast, et see on konkurents. Kui üks vend leiutab pulga, siis teine vend leiutab kaks pulka. Ja sellest järgmine vend tahab leiutada juba kolme pulka. Ja sellest järgmine nelja pulka, see on areng, see liigub edasi, see on nagu trepp, see kõik liiguvad edasi, üksti see võidub, aine. Kõik kõnivad, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Aga kui meil on see, et üks vend mängib GTRP-d, teine vend mängib GTRP-d, siis tuleb kolmas vend, kes teeb täpselt sama asja, siis tuleb neljas vend, kes teeb täpselt sama asja, viies, kuues, seitsmes, kaheksas, siis me ei liigu trepist üles, siis me kõnime mööda põrandat poes. Minu point on see, et eestlased võiks areneda. Eestlased võiks võtta konkurentsiks ja proovida teisest paremini teha. See on minu point sellega. Saage lihtsalt sellest aru, minu töö, minu fucking see. Miks paljud eiti panevad? Paljud panevad eiti sellepärast lihtsalt, et neile meeldib Arimati, neile meeldib Isto, neile meeldib Katten, neile meeldib see. Ja siis kui ma panen mingit kriitikat nende suunas, siis tekib kohe see koht, et oh, miks sa ütlesid mu kallimale niimoodi? See on nagu täpselt see, mida ma ei kannata. Mees räägib arengust, kui mängib iga päev pukki. I just can't. Sa ei too sellega ka mingit argumenti sisse, sellepärast, et ma olen proovinud miljonit erinevat asja. Ma olen proovinud erinevaid simulaatormänge, ma proovin siin Valheime, ma proovin siin erinevaid asju. Kedagi koti need erinevad asjad. Kedagi koti. Minu vaatajaskond on tekinud ümber PUBG. Eks? Minu vaatajaskond on tekinud ümber PUBG. Siis see ongi see, mis nagu minu kanalil vaata müüb. Ja kui ma proovin midagi muud sinna teha, proovin liikuda kuskil edasi, siis kedagi koti sellepärast, et inimesi kotib kaks asja. Kas stabiilsus, see asi, mis juba on, või siis RP. Miks RP just ette jääb? Sellepärast, et see on kõige populaarsem asi Eesti striimi maastikul. Sellepärast see jääb ette. Kui see oleks Valheim, siis see jääks mulle ette. Kui see oleks Tõnu Kidra muusika videot, siis see jääks mulle ette. Et ma olen proovinud sitaks välja tulla sellest. Sellel ajal, kui RP oli kõige kõrgemal, mina mängisin oma PUBG, teistel streameritel oli 1000 pealevaataja, et mina mängisin oma 100-200. Ja paljud tänasid mind selle eest, et oo, mega kõva, et vaheldust pakud inimestele. See oli minu müügikoht. Ma pakusin vaheldust, ma pakusin midagi muud. Sest sa vaatasid reaalselt üks kõik, mis kanalid, kõik tegid üht sama asja. Mina tegin midagi muud. Nii. Aga minu vaatajaskond kolme aasta jooksul ongi kujunenud selle ühe mängu ümber. Ja nüüd kui ma midagi muud käima panen, üritan teha midagi siukest, mis mulle endale meeldib, siis see ei müü. See ongi minu jaoks see error. Vaadake streamereid, vaadake oma muusikuid, vaadake neid inimesi,
kes teile meeldivad selle pärast, et teile meeldivad, mitte selle järgi, et TikTokis on trend. Ärge tehke trendide järgi. Tehke selle järgi, mis teile meeldib. Kui teile meeldib Luik, vaadake Luike. Kui teile meeldib Signe, vaadake Signe. Kui teile meeldib Isto, vaadake Istot. Mitte selle järgi, mida ta mängib. Sest kui te vaatate selle järgi, mida ta mängib või mida ta teeb seal, siis see tekitabki selle koha, et kõik üritavad täpselt sama asja teha. Sest inimesed ei saa olla teine inimene. Ma ei saa võtta kätte, ma ei saa olla nüüd Isto. Sellepärast, et Istol on rohkem vaatajaid. Mida ma teha saan, on see, et Istol on rohkem vaatajaid ühe mängu pärast. Ma saan mängida seda sama mängu, et saada ka neid vaatajaid. Ma võibolla seletan liiga raskelt. Okei, okay, ma selgitan. Ma proovin lihtsamalt selgitada. Su klassi vend värvib kollase kriidiga. Kõigile meeldib ta pilt. Ta värvib kollase kriidiga. Kõigile meeldib ta pilt. Tervele klassile meeldib ta pilt. Ta värvib kollase kriidiga. Aga sa ei saa olla oma klassi vend Tiima. Sa ei saa olla. Mis sa teha saad? On võtta ka kollane kriit ja värvida oma pilt ka kollase kriidiga. Lootuses, et teistele meeldib. Ka sinu pilt, sest sa värvid ka kollase kriidiga. See ongi Eesti striimi maastik. Üks värvis kollase kriidiga kõigile meeldis, aga kõik ei saa olla see vend, kes värvis, nad saavad lihtsalt teha sama värviga pilti. Kas see on loogiline kuidagi? Ja see ongi terve Eesti, muusikud, fucking kõrdi, kõik asjad, mis üldse on. Lihtsalt proovige sinise värviga värvida. Ja kollane on trendikas, aga see ongi just see, et see on autism, palun ärge tehke sellega järgi. Mitmenda klassi tund see oli, ma ei tea, ma selgitsin suurte inimeste sõnadega seda asja ja lihtsalt mingi kuredi 15 aastased lihtsalt tõstavad. Aa, tõrsin, et mängib iga päev pupki, mida ta teab üldse. Äkki seda teangi, et ma olen 3 aastat striimer olnud ja sa oled lihtsalt munn nimend sellel ajal ja vait äkki või? Lihtsam on trendiga kaasa minna kui ise loob. Pilaat. Muidugi see on lihtsam! Muidugi see on lihtsam. Meeldis, et sitaks valesti aru. See ei ole oma arvamus peale surumine. Sellepärast, et ma ei värba teid kuskile fucking gruppi. See ei ole nagu see koht. Mul on sitaks palju sellised kohti, kus ma saaks, kui ma tahaks, oma arvamust nii-öelda peale suruda. Juba näiteks sinu koha pealt meil. Või bled, sitaks saaks. Aga ärge võtke seda rünnakuna. See oli lihtsalt teema arendus. Aga siin on räigelt tore vaadata seda, mis moodi siin on, jah. Ja küll, olge tublid. Olge toredad. Mis seal ikka.
ma lihtsalt panen kõige suuremat bravuuritsejat. Ja ma ei viitsi. Siis jah. No, halloo! Mida? Kuule. Mida? Sa ise kurdad, et... Mis sulle öelda on? Mis sulle öelda on? Oota, ma panen selle kinni. Ma enne ma avaldasin selle kohta arvamust, et chat on vait, aine. Keegi ei räägi, see on nii nõme. Ja siis sa hakkad lihtsalt mutima, kui sulle ei meeldi. Millal ma täna ütlesin seda, et mulle ei meeldi see chat vait on? Ma üritsin 12 aastastele selgitatud. Sa oled ennem seda öelnud. Ma üritsin... Ma olen striimi kinni, kuna chat ei liigu. Ma üritsin... Ei, millal ennem? Türa aasta aega tagasi. Millal ma viimati chati kinni panin sellepärast, et chat ei liigu? Millal ma striimi kinni panin sellepärast, et chat ei liigu? Ei, et striimi peaks ära lõpetama. Näiteks, kell on palju, striimi peaks ära lõpetama, kuna chat ei liigu nagu nii keegi kedagi koti. Chat elab, möll käib ja siis hakkab mutima. Mõtlen vestlust arendada. Ei, vestluse arendamine, te surute mulle, mu oma enda sõbrad suruvad mulle mingisuguseid kuridi fucking paskasid lihtsalt sisse sinna vahele. See on minu arvamus, see ei ole pask. Kui mul jääb oi, vabandust, vabandust, ma hakkan türa niimoodi meil suu kuridi elu üle teemat arendama siin varsti. Kuule, ma ei ole su elu üle teemat arendanud. Taa, pihku idikas. Oi vittu. Mul on nii sitaks palju meili koha pealt öelda varsti. Minge nii vittu lihtsalt.